Ma ütlen veel üks kord. Talu peremeheks hakkab Joonatan. Ma loodan, et see kord tuleb see ilma naha peale andmiseta, eks ole. Selge, Joonatan saab talu, see on nüüd otsustatud. Ei, nüüd on metsa või hakkan sulaseks siia, ma ei jää. Ei saa minust mingisugust peremeest pange või tuliräest olla. Teemaõhtu Margus Oopkaup 60. Pühapäeval alates kella 7:30 ETV2.